Gai hefyd dynnu'ch sylw chi at fod hi yn losiau heno o te. A mae'n hen bryd i'r hen gythral Gruff Dydd Gwener na gael ei hyddiant yn te, felly os di rhywun eisiau prynu diod mi'n hwyrach ymlaen, gael ei wneud yn te. Hen Gruff losiau. Mae tipyn o'r cerddi yma, dwi wedi disgrifio nhw ar y cefn fel clytwaith o gerddi, sef ffordd reit neis o ddeud, mae yna bethau reit anghymarus yma fel petai. Ond mae lot o'r cerddi yma wedi dod o'r gyfres llwytho'r talwrn, gaethon ni gyfres reit da, tîm y ffoaduriad, sef dyna ni diwedd i Oleniad Gymraeg. Mae dyfodol i dal yna'n sicr, wrth gwrs. Mi drillis i 2 blynedd yno o ddosian, yna dwi'n siŵr o'ch chi yna'n flwyddyn ddwy dylad nifer ohonoch chi yma hyn o bosib wedi bod yn breslwyr yn Neuadd Pantycelyn. A wedi cael amser da iawn yno. Ond hefyd, ryw ymwybyddiaeth, dim bryd yn ei dyfu fyny achos ryw fyd digon anaeddfed oedd o. O wedi deud hynny, oedd yn brofiad mor ffurfiannol, mor bwysig i mi fel oedd a'i nifer fawr ohono ni drwy Gymru. Llys Neuadd Pantycelyn. Un hael iawn ei hyd a'i led, dyma noddfa'r anaeddfed lle mae'r meddwl dwl yn dod i or-actio Cymreicdod. Bu'n fy hunan yng nghanol rhyddid ffals ei breuddwyd ffôl, yn ŵr mawr a gadwair mur yn ratast yn y ffritur. A chwydais i'w chawodydd fôr o rwtsh am fory rhydd unwaith. Ond ein llys ni oedd, a ninnau yn frenhinoedd.